Ketersediaan bahan pokok nang kaya daging ayam ras potong, hintalu, wan bawang di Kalimantan Selatan hingga wayah ini masih stabil. Terkecuali haraga lombok habang, lombok keriting, lombok parawit, lombok tiung, wan lombok taji justru mulai mengalami kenaikan. Pemicu melonjaknya haraga berbagai jenis lombok di eceran ini dikarenakan pasokan lombok baik matan petani lokal maupun pengiriman matan luar daerah terjadi kendala. Ketersediaan bahan pokok nang kaya daging ayam ras potong, hintalu, wan bawang di Kalimantan Selatan hingga wahini masih stabil, terkecuali harga lombok habang, lombok keriting, lombok parawit, lombok tiung, wan lombok taji justru mulai mengalami kenaikan. Pemicu melonjaknya harga berbagai jenis lombok di eceran ini dikarenakan setelah perayaan Idul Fitri 1440 Hijriah lalu, pasokan lombok baik matan petani lokal maupun pengiriman matan luar daerah terjadi kendala dikarenakan curah hujan nang tinggi maulah tanaman lombok tergenang banyu sehingga berdampak pada hasil panen lantaran rusak. Demikian dipadahakan Kepala Dinas Perdagangan Kalimantan Selatan Birhasani wayah takoni Prima TV kamarian Rabu 24 Juli 2019. Menurut Birhasani, kegagalan panen ini berlangsung cukup lawas sehingga berimbas pada hasil panen lombok nang belum jua mencukupi terhadap permintaan pedagang di pasaran. Dampak kurangnya pasokan lombok ke tingkat eceran di pasar tradisional, ujar Birhasani, maulah harganya pun mulai mengalami kenaikan hingga mencapai Rp80.000 sakilonya, matan biasanya Rp60.000 sakilonya. Namun harga tersebut masih terbilang relatif jika dibandingkan dengan provinsi lainnya, di mana harga lombok sudah mencapai Rp120.000 sakilonya. Menjelang Idul Adha ya, memang kita melakukan antisipasi ya. Ada beberapa langkah. Pertama, kita harus menjaga stok atau ketersediaan bahan pokok itu sendiri. Sepanjang ketersediaannya ya ada, baik itu di tingkat lokal maupun nasional, tentunya yang kita arahkan bagi para pelaku usaha. Memang kondisi sekarang harga-harga stabil sekali, kecuali ya jenis cabai. Ya, ada beberapa cabai, terutama cabai keriting, kemudian cabai rawit merah, itu harganya memang cukup mengalami kenaikan. Ini terhambat dari ketersediaan atau pasokan.